Ja, liebe Zuschauer, da sind wir wieder zurück. Der Max ist natürlich auch wieder mit auf der, ich sag jetzt mal, Partie. Bösei. 6,5 in der Fotzen. Boah, da sind ja wieder viel Leit. Ja, klar. Jetzt pass auf. Bringen Sie ein paar der abgekoppelten Abschnitte auf die Abstellgleise Ihrer Zielstrecken. Ich hab kein Wort verstanden. Kannst du kein Deutsch nicht, oder was? Aber wir stehen ja einsam mit unserer Lok da und ich geb jetzt einfach mal Gas. Das war schon immer das Richtige. Danke, jetzt weiß ich ja, wie die Bremse rausgeht und reingeht. Richtungswähler. Das ist doch schon mal was wert. Der ist jetzt auch drin und Vollgas. Naja, siehst das. Ja, Drängenhunter, das ist jetzt blöd, bissel blöd für deine Umfrage, gell? Weil wenn du jetzt sagst, hinter am Bahnhof oder nicht, dann das ist gar kein Bahnhof. Ah, Hupen und Pennen geht jetzt, ja. Da schau her. Hupen, ja. Ja, mal da hin. Und das Öl geht auch. Ja, heute nein. Weil wir kommen ja quasi. Gleich, wo ich mal jetzt freischalten, meine 300.000 Bierfitzel. Ich fahr ja voll schnell. Alter. Wer denn? Trinken nicht vergessen. Ja. Okay. Das ist ja bloß für 24 Stunden, wie krieg ich noch die permanent? Weiß ich nicht. Subscribe oder was? Weißt du was, ich fahr jetzt einfach mal hier und dann schau ich, ob ich auf der richtigen Strecke. Oh Gott, fahr ich vorwärts. Bist du wieder falsch gefahren, Bub? Ja, ich hab's verkackt. Jedes Mal. Die Lok. Die Lok verreckt, das ist brutal. Aha, diesmal läuft die hintere Lok auch. Schau her, das hat's vorher nicht gegeben. Warum geht's, die gibt's gar nicht. Scheiße, was tut die jetzt? Nein, nicht. Oh Gott. Bist du auch gestiegen? Ja. Und ich hab irgendeinen Alarm. Hast du hintere Lok, hast du hinten Teil vergessen, oder was? Aha, siehst du's? Jetzt hätt mer Weiche stellen müssen. Okay. Weil jetzt, aber hast nicht. Jetzt bin ich nämlich neben der Spur. Siehst du das? Bist neben der Spur. Das hätt ich jetzt aber so auch sagen können. So wieder gleich. Danke. Also, Rückwärtsgang hinein. Abfahrt. Neben der Spur ist er. Gibt's das auch? Wie gut, wie du das sagst. So, weißt du, so. Einfach gut. Danke. So, jetzt müssen wir mal aus dem Fenster rausschauen. Ja, ein bissel Gas kann ich noch geben. Und dann müssen wir quasi dieses Signal stellen. Naja, ich bin ja gespannt. Okay. Wo machen Sie 250 Euro bequem von zu Hause, oder wie? Das darfst du ja gar nicht verzählen. Hat das rausgeschmissen, oder was? Ja. Warum hat der das rausgeschmissen? Weil die Weiche anscheinend falsch gestellt war. Ja, du sagst, weißt du, das hab ich schon gemacht, du brauch ich gar nicht. Ja, so weit waren wir noch nicht. Ja, liebe Zuschauer. Es wird nicht besser. Wir fangen zum dritten Mal an, weil's so schön war. Vollgas, Vollgas. Vollgas. Also ich sag einmal so, ja, es gibt in diesem Internet so viel Angebote, ja. Sei es auf Twitch oder YouTube, ja. Aber wer sich für uns entscheidet, der kriegt schon nur das Beste. Okay. Und allem das Beste, ja. Das sagt der ich. Was ist das? Aber Drängenhunter, ich find's schön, dass du da eine Umfrage gestartet hast. Weil es hat einfach nicht hingehauen. Sag's ihm halt nicht so laut. Doch, wenn ich das sag. Es ist halt, muss ja nicht keiner wissen. Muss ja überhaupt keiner wissen. Also, pass auf. Es geht um diese Weiche da vorne, ja. Ich glaub, bevor es jetzt ein Schmarrn wird, steige ich jetzt aus und stell die Weiche sofort. Weil sonst eskaliert's noch. Das wollte ich nämlich auch. Ja, danke. Also, wir halten mal fest. Der Waggon steht hier. Und wir sind letztes Mal da rübergefahren, ja. Das heißt, wenn ich jetzt da umschalt. Dann darf er. Burschen, aber aufpassen bei der Berufswahl. Das sag da ich. Und jetzt darf das eigentlich stimmen, oder? Was sagst du? Ich glaub auch. Danke. Dann probieren wir das jetzt einmal. Jupp. Ja, das muss sich doch jetzt ausgehen, aber der wackelt aber ganz schön, du, hey. Ja, weil der auf die Schiene läuft, der Hamperer. Der hat doch schon wieder heimlich getrunken. Da ist bestimmt schon halb geflossen, das sag da ich. Sonst machst du das überhaupt nicht nüchtern. Ja. So, der jetzt auch. Und Abfahrt. Abfahrt. Oder? Der Vater, alle. Was ist der Vater? Der Vater, der Vater. Oh, mein Vater und der Vater. Jetzt muss ich mir das einmal von draußen anschauen, dass der da auch richtig abbiegt, gell? Weil sonst sind wir wieder disqualifiziert. Das wollen wir nicht. Das können wir nicht ein neues Mal riskieren. Nicht schon wieder. Also macht jetzt, hat er da eine Kurve? Hat er da wirklich eine Kurve? Ja, das ist soweit schon mal richtig. Und jetzt muss er geradeaus weiterfahren. Jetzt schau dir das doch mal an. Das ist doch vernünftig, oder? Das ist genau das, was wir wollen. Besser geht's ja nicht. Nein. Also, ganz ehrlich. Was wollen wir mehr da? Was wollen wir mehr da? Braucht es, das geht sich gar nicht aus, mehr. Braucht es überhaupt? Jetzt Das ist das, was mich oft frage, ob's das braucht oder nicht. Braucht es wirklich? Das ist einfach die Frage. Siehst du, Hammer. Jetzt erzähl keinen Geschmarre. Geschmarre. Komm halt dann heit auch noch an. Das nächste. Das hab mich aber ich auch schon öfter gefragt. Wann kommt er an? Ja, das wird halt schon, ich bin mir sicher, das wird halt eine gute Sache. Ich glaub, wir sind jetzt auf dem richtigen Weg so langsam. Das glaub ich nämlich auch. Gell? Oh ja. Jetzt erzählen wir langsam. Also, weil viel, viel beschissener, so wie was er war, das glaub ich, geht fast. Ich spiele das Spiel eher nach der Devise, es kann auch schlimmer gehen. Immer, allweil. Hat sich noch nicht mitbekommen. Doch. Aha, Ziel erfüllt. Ja, easy. Und jetzt fahren wir davor. Das heißt, ich tue jetzt den Rückwärtsgang rein und wir geben Vollgas. Abfahrt. Aber weißt du, was ich mir denk? Du müsstest ja wirklich. Hä? Da noch die Brems drin. Da mau, irgendwo muss noch die Brems drin sein. Irgendwo hängt's einfach. Ja. Jetzt eh. Hilfe, Chef. Hast du die Handbremse drin? Ich? Ja. Nein. Warum? Ich muss sagen, das Ding ist, wenn du da schon so Podcast-Sache draus machen willst und dann immer bloß hin und her schaust und immer bloß blöd rumlaberst, das glaub ich, weißt du, ich bin ja gern dabei und ich red auch gern einen Schmarrn mit dir. Ja. Aber ich hab das Gefühl, dass der Mehrwert für die Zuschauer sich für die Stimmung nicht eher deutlich in Grenzen hält. Verstehe ich ehrlich gesagt nicht. Es ist bestimmt lustig, dazu zum Schauen und zum Sehen, wie du nicht A und B verbinden kannst. Aber ich glaube, es war noch lustiger, wenn man nebenbei irgendwas verzählen tät. Ja, dann verzähl halt eine Geschichte. Ja, verzähl. Gib mir was, wo ich was drüber verzählen soll. Verzähl mir nix. Das ist ja eine sehr gute Frage. Gestern tatsächlich. Gestern haben wir uns darüber unterhalten, wie viel halber sind ein Schnitzel? Ja. Wir zwei. Wie viel? Wir zwei, oder was? Nein, wir zwei nicht. Bei uns daheim haben wir uns unterhalten. Bei uns daheim? Ja. Ja gut, wir sagen das grundsätzlich nicht. Bei uns heißt fünf halbe sind eine Brotzeit. Eine Brotzeit. Aber es sind halt auch fünf. Tatsächlich. Aber bei uns heißt fünf halbe sind eine Brotzeit. Okay, okay. Naja, weil die Sache ist nämlich die, wir haben uns halt gestern gefragt. Ja. Ja, gehen wir zwei. Nein, ich hab grad die Kupplung. Okay. Und die Sache ist die. Ja. Der eine hat gemeint, wie viel ist ihm eine Halbe wert? Das heißt, er hat das preislich umgerechnet. Ach so, umgerechnet, umgemünzt praktisch. Ja. Alter, ich glaub, ich weiß, ich muss in den vorderen Zug steigen. Und der andere hat gemeint, also ich zum Beispiel hab gemeint, vom Nährwert her. Ja. Weil mein Spruch ist immer der, wenn jemand sagt, ja, fünf halbe sind ein Schnitzel, Oder wenn dann jemand sagt, 7 halbe sin a Schnitzel, dann sag ich immer drauf, das is aber a groß Schnitzel. Ich versteh den Gedankengang, ja. Ich muss aber sagen, ich tät das net so sehen. Okay, sondern? Ja, im Sinne von, ich tät das dann schon eher so aa sagen, dass ich da sagen tät, braucht's es? Nein, Mann, nein, ich tät halt sagen, Hamperer. Ja, kennst das, wenn du nämlich irgendwas anderes machst, eigentlich überhaupt nicht zuhörst? Ja. Dann kommen solche Antworten dabei raus. Ist richtig. Nein, also es ist halt folgendermaßen, meiner Meinung nach. Wenn jetzt du, also ich versteh den Gedankengang wirklich, also wo das so herkommt und wo du sagst, okay, bei uns sind das und das und so und so viel Schnitzel so ungefähr. Ja. Aber weiß net. Ich tät das net so sehen. Ich seh das eher so, bei mir is es a Brotzeit, aber was is halt a Brotzeit, weißt schon? Was is schon a Brotzeit? Ja, also wer definiert denn, also wer bin ich denn, dass ich definier, was a Brotzeit is? Na ja, klar. Was erlaub ich mir eigentlich? Also was ich als a Brotzeit sieh und was a anderer als a Brotzeit sieht, das können ja zwo Paar Schuh sein. Also wahrscheinlich keine Paar Schuh, weil wer isst denn Schuh? Aber du verstehst, was ich sagen will, oder? Bist du ein Franzos? Magst du mich beleidigen und mein ganzen Stammbaum? Paar Schuhe. Warum sagt man bei euch? Sagt bei euch nicht Paar Schuhe? Nein, nein, das stimmt schon, aber verstehst du den Witz? Ja. Paar Schuhe. Absolut. Danke fürs Gespräch. Ja, halt echt so. Okay. Ich hab da leider überhaupt nicht zugehört mit der Brotzeit. Ich hab mir selber nicht zugehört, das ist der Vorteil. Nein, es ist halt so, dass ich halt sag, wenn du sagst, fünf halbe sind ein Schnitzel und ich sag, fünf halbe sind a Brotzeit und ich sag halt einfach, ja, das ist für mich schon gut und recht, aber wer garantiert mir denn, dass das, was du als Brotzeit oder als, ja, Ding siehst, also Schnitzel, auch das ist, was ich unter dem Schnitzel verstehe? Ja. Niemand ist die Antwort. Verstehe. Deswegen sag ich, dann nemm ich doch a Brotzeit, weil da stellt sich ja sowieso jeder was Verschiedenes drunter vor. Ja. Und dann kann da jeder individuell für sich selber sagen, so oder so. Voll gut. Also, was ist dir fünf halbe wert und was ist mir fünf halbe wert? Das ist ja dann schon fast, jetzt kommen wir ja schon fast ins Philosophische. Ja. Das ist ja, also jedem was anderes wert, ne? Weil, wo ich mein, es gibt Leute, die sagen, ich mach keine Brotzeit nicht, ich bin jetzt Vegetarier oder sowas. Ja. Also, weißt schon, solche Leute gibt's ja offensichtlich. Ist ja klar. Naja, die Sache ist halt die, man muss sich halt schon fragen, was gehört beim Schnitzel dazu? Also, ja, gut, also gut, wenn du jetzt von einem Schnitzel redst, dann redst, also ich red da dann automatisch auch von die Beilagen, wo beim Schnitzel dabei sind. Schon. Ja, doch. Also, okay. Weil du bestellst ja nicht ein Schnitzel und dann kriegst du so ein Stück paniertes Fleisch auf den Teller und ja, war ja ein Witz. War ja sauber der Witz. Ja, gut. Ich war einmal aber tatsächlich in einem, naja, ich möcht's gar nicht Gasthof oder so nennen, es war schon eher eine richtige Borzen. Borzen, ja. Ja, es war schon grob. Nein, was halt, also jetzt mal wirklich bei der Realität zu bleiben, was halt nicht, es war eigentlich voll so ein gutes Lokal und so weiter. Und deswegen hat's mich umso mehr geschockt. Wobei mir das dann im Endeffekt klar war, weil es war so richtig so von Preißen geführt, für Preißen gemacht, weißt du ja. Aha. Ich bin halt kein Preiß. Und es ist halt darauf, also worauf ich hinaus will, es ist so gegangen, du hast ja praktisch hier Hauptgerichte bestellen können, die haben dann Preis X kosten und dann immer plus Y. Und Y war ja praktisch immer sowas wie, er möcht's Pommes dazu und er möcht's Ding dazu. Aha. Das hab ich am Anfang nicht verstanden. Du kannst dir vorstellen, wie lustig das für die Bedienung war. Ja. Weil ich gesagt habe, ich hätte halt gern ein Cordon Bleu so ungefähr. Ja. Oder ein Stück Rindfleisch, ne? Und nimm hier irgendeine beliebige Hauptspeise. Ja. Und dann schaut mich die an und sag ich, ach so, ja, und ein Weizen bitte dazu. Dann schaut sie mich so an. Und ich hab mir gedacht, ja, was willst du jetzt von mir noch? Ja, und was dazu? Dann sag ich, ja, was halt dazu gibt. Hab jetzt nicht, so nach dem Motto, ich bin ja selber schuld, ich hab ja auch nicht einmal geschaut, was da dazu gibt. Ja, ja. Ich geh davon aus, beim Schnitzel, da wird's schon Pommes dazu geben, ne? Ja, und dann hab halt ich erst so gemeint, die fragt halt so nach Ketchup oder sowas. Sag ich, nein, nein, ich brauch kein Ketchup dazu. Und die hat mich halt wirklich angeschaut wie ein Schwammerl. Und die Geschichte kommt mir jetzt grad, da waren wir in Österreich, waren wir da. Das war gar nicht bei uns in Deutschland, das war in Österreich. Also ich weiß nicht, ob das in Österreich normal ist, dass da praktisch du diese Beilagen separat dazu kaufst. Also ich sag einmal so, es gibt schon so Lokale, da ist das so getrennt, sag ich mal. Ich hab das noch nie erlebt vorher. Ist aber normal net die Regel. Also bin's net ich, dann beruhigt mich das schon mal. Der Depperte? Nein. Ja, weil die hat mich dann angeschaut so nach dem, und ich hab mir gedacht, was will sie denn? Und dann hat sie mich irgendwann so gefragt, so, ja, aber was möchtest du denn als Beilage? Und dann hab ich verstanden, hab ich mir so gedacht, ja, hä? Und dann bin ich aufgeklärt worden, dass das bei eaner so ist, dass du praktisch aus einer Auswahl an Beilagen dann praktisch dich entscheiden musst, was du denn gern dazu hättest. Das war's nämlich. Ja. Verrückt. Aber um jetzt wieder ums große Ganze zu kommen. Ja. Was ist denn ein Schnitzel wert? Aber nur so viel wie seine Beilagen, glaub ich, kann man sagen. Jetzt wird's richtig philosophisch. Ja. Na, lass mich an derer Stell noch eine Sache anmerken. Bitte? Weil die Frage ist ja auch die, wenn du so ein Schnitzel isst, ja, dann bist du ja im Normalfall halbwegs satt. Ja? Kommt drauf an, wo du isst, find ich. Ja, ja. Aber jetzt sagen wir mal so, du gehst da irgendwo zum Schnitzel essen, weil du ja quasi einen Hunger hast. Einen Hunger hast, ja. Ja, doch, das kann ich, und das unterschreib ich jetzt wieder schon. Danke. Jetzt stellt sich für mich halt bloß noch die Frage. Ja. Ist es bei fünf Halben, wenn du dir die reinzwingst, auch so, dass der Hunger gestillt ist? Bei mir schon, weil ich Weizen trink. Okay. Und nach fünf Halbe Weizen hab ich gewiss keinen Hunger mehr. Okay. Also doch, das kann ich unterschreiben. Okay. Für jeden, der wo man jetzt Helles trinkt, ich weiß jetzt nicht, wie sättigend Helles ist. Ja. Also, aber normal doch eher nicht so grob, oder? Ich glaub, einen Rausch kriegst du. Einen Rausch schon, aber ein Rausch macht ja nicht direkt satt. Im Gegenteil. Jeder, der schon mal Mitternachtshunger gehabt hat, kann das Gegenteil bestätigen. Lass mich mal ganz schnell unterbrechen. Psycho Booty, very nice for your attention. Do you see my problem? So the problem is, I turn on the gas, but it doesn't work with the wagons behind. Was ist denn, wie kommst du jetzt da drauf? Ja, weil der im Chat geschrieben hat. Der will mir helfen. Jetzt ist die Frage, vorher hat er mich nämlich da vorne nicht reinhocken lassen. Und jetzt schon. Engine Field, okay. Oh ja, richtig. Yes, yes, the middle key, I have turned it on. But he also said, oh, okay, the brake. Ah. Hast du jetzt dei Brake drin, du Off? Nein, ich hab die Bremse jetzt gelöst. Ja, aber wo hast du das wieder drin gehabt? Yeah, you see, but just 4 miles per hour and then it's gone. Nothing works. Nothing works. Ja. Hey. The brake is on lösen, so it's not, how do you say, in there. And the other brake he cut out. I just have this one or reduction and the other one. Ja, der Mister Worldwide, hey. Ha? Ist ja der Mister Worldwide, hey. The key under the red brake. Ah. Was steht da drum? Lösen. Nice. And now? Jetzt geht's, oder? No. Irgendwas bremst da, schau mal da hin. Ja, das weiß ich auch. Okay, the key is to Güter. I think that's right, but because passenger is wrong. Ja, gut. But where's? Right is like closed. Fried, deep fried. And bail off the brake under it. Like this one? Alter, Roman. Bitte? phone. Under the phone. Where is my phone? Uah. Uah. Da is doch e Nummer dofi. Da is doch e Nummer. Na, rechts. Das da. Na, rechts, da. Schau mal links, da is doch e Nummernfeld eindeutig. E Tastatur. There is a key. Da is doch eindeutig e Telefon. Ha? Das is doch e Telefon, oder? Das kann e Mikro net sei. Aber er sagt under the phone. Ja, das wird dann schon under the phone. There is a key, make it lead or dead. Schau mal rechts, das silberne Knaufal da. Das da, das is mei Hupe. Und dann schalt sich die Glock mit ein. Oh, das is doch e Phone, oder? Bam, Alter! Ich hilf dir. Alter. Das is e anstrengendes Phone. Wie heißt die Maus? Die hat jetzt da grad reingesappt. Sappt. Sapp, Alter. Okay. Psycho Budi, I wait. Get up to the set. Yes. Danke, Dreggy. Ah, ich glaub, das wär alles grob. Under the phone? What do you mean? There is the phone. Okay. There is a key at the end. Oh. Is it this one? Hey, wie soll ma denn da draufkommen? Hast du kein Tutorial oder sowas gehabt dann? Also muss ja ein normaler Tutorial. Ah, jetzt ruft er wieder an. Ach, du rufst jetzt den an, dass einer die Weichen für die stellt, oder wie? Das kann gut möglich sein, ja. Ja, heidenei. So, does it work now? Ich sag gleich. Das gibt's ja net. Jetzt wart der Spezi. Ey, hängt er doch wieder. Psycho Budi, perfekt. Na, er fährt. Wie kommt es, dass so einer, der da grad nicht unserer Sprache mächtig ist, sich das bei uns da anschaut? Das frag ich mich auch. Das war jetzt so das Erste, was mich interessieren würde. But there was no tutorial. Brake still on? Really? Ja, sonst hat er ja beim Ding nicht dieses Brechsymbol haben. Ah, okay, thank you. Bist deppert, Alter. Aber jetzt hat er ja trotzdem irgendein Problem, ne? Did you do something to the other? No, no, there is just this locomotive, but I didn't do anything with it. Anderen haben wir vorher drauf und du sagst dem nicht. Ja. Thank you. Thanks a lot. Jetzt geht's, oder? Jetzt hat das hingehauen. Jetzt hat das Ganze ja ein Gesicht. But, Psycho Budi, can you tell me what did it make, this phone call? Ah, is a gute Maus, da fehlt sich nix. Na, die Sache hat jetzt geklärt werden müssen, weil während unserer Schnitzeldiskussion, ich hab halt keine Ahnung gehabt, was ich machen muss. Ich hab's gesehen, ja. Das kann ich sagen. Psycho Budi, I said, what did it help me to make this phone call? Or to trigger this button here? Who did you call? Ghostbusters. Is. Verstehst? Du, Maximilian. Ja, bitte. 5 is, drum Pries. Jetzt ein Pries. Scheiße. Oh Gott, es is das falsche Gleis. Ich hoffe, dass da keiner fährt auf der anderen Seite. Oh. Is key just setting to make it lead loco or just a train engine? Ah, okay, thanks, thanks. Hast du das jetzt kapiert? Ja. Du Wappler. Hast du jetzt kapiert, du Wappler? Aber ich muss rückwärts fahren. Ach, scheiße. Ich muss quasi vorwärts fahren. Quasi. Quasimodo. Ja, okay, thanks. Ey, was treibt er denn jetzt? Ja, das ist jetzt hier die Frage. Weißt du, was mich noch mehr wundert an der ganzen Sache? Ja, was die gefunden hat und was der da treibt. Erstens das und warum er dieses Spiel spielt. Alter Drachenhunter, mach's gut, mach's gut. Bis zum nächsten Mal. Das ist jetzt die richtige Richtung, ja, okay. Also, liebe Leute, ich fahre doch mal eine Runde zurück, weil ich bin falsch abgebogen. Weil ich bin ein Hamperer. Das ist richtig. Hä? Das ist auf Güter. Muss ich nochmal anrufen? Ist die Frage. Ja, eigentlich net. Brems hab ich rausgemacht. Eigentlich ist ein dehnbares Wort. Ich hab auf Güter. Die ist auch raus. Die ist auch raus. Ja gut, dann fahren wir halt langsam dahin, mir ist ja das wurscht. Soll's halt so sein. Manchmal kann man Sachen nicht beeinflussen und das ist dann auch manchmal gar nicht so schlecht, wenn's so ist. Das ist ja das. Er ist halt nicht der Schnellste, ne? Hat halt alles auch ein bisschen einen, nennt man das, einen edukationellen Effekt. Ja, ich hoff's doch. Aber bis zum nächsten Mal hab ich's eh wahrscheinlich schon wieder versoffen, dann weiß ich das wieder nicht. Sagen wir's doch, wie es ist. Das ist gefährlich, da, dieser. Uah, uah. Ah. Ah. Okay, wir fahren schon fast 3 km/h. Aber wir müssen halt doch nur ein paar Meter, ein paar Meter müssen wir. Oh Gott. Ah. Ha? Ein paar Meter müssen wir noch so. Ja. Machen wir ja lieber über die Tür zu. Muss ja auch nicht sein. Wie soll man auf dieses Ventil kommen, ha? Psycho Booty, the problem is, I am on the wrong track, so I have to go reverse. And then, ja. Aber wenn du mal Englisch reden willst, weißt du, wie gehst der Katze? Ganz Studium ist auf Englisch, du zu viel Klatscher. Dein ganzes Studium? Ganz Studium, ja. Jetzt hör auf. Lachst? Ist das so? Lustig. Ja, ja. Wann? Wann? Nächsten Montag wieder. Schmarrn. Ja. Okay. Na ja, gut. Selber schuld. Ja, hab ich mir ausgesucht. Stimmt. Schön. Was bist du, mein Sohn? Groß und schön. Schön blöd. Wo kommt der Krampf her? Otto, das hört sich doch schon nach Otto an. Echt? Ja, natürlich. Okay. Das sind die sieben Krisen eines Mannes. Ja. Die erste Krise ist die Pubertätskrise, wo der junge Mann merkt, dass er anders ist als die anderen kleinen Mädchen. Ja. Yeah, Psycho Booty, you're right. It has to be faster, that's right. Because I am here on number 8. But it's very slow, ja. Number 8. Was ist Number 8? Leistungsstufe. Oh. Ja. Was heißt denn eine Stufe? Level. Bitte? Level. Level. Oh, Power Level 8. Ja. Kannst mal, da sind irgendwelche Kleine gegen die Kinder, die da holen, weißt du. Kann man meinen. Mit dem Deutsch. Make it idle again and try to speed it up. Idle heißt wahrscheinlich Idle heißt untätig. Untätig. Wenn das die Frage gleich kommt. Wer ist die Maus? Oh, fix! Was machst du? Die Baum eingeritten vor lauter Schmarrn. Jetzt haben sie erschossen. Okay. Sorry, fix, Alter. Ist kein Kamel vom Fenster vorbeigekommen. Nein. Jetzt ist vom Kamel rübergeschossen. Was spielst du jetzt genau? Ich spiel Mount & Blade. Ich hab's schon fast gedacht. Gibt's das immer noch, ja? Ich spiel's zweite. Gibt's das immer noch, ja? Try up to the speed again. Ja, jetzt ist schon wurscht, jetzt bin ich nämlich schon an der Kreuzung. Ja, Alter, du kannst jetzt nicht die restlichen 56 Kilometer mit 7 km/h fahren, Alter, dann fahren wir morgen noch. Nein, tue ich ja nicht. Ich bin ja jetzt an der Ampel angekommen, an der Weiche. Weil ich weiß genau, wie das dann ausgeht. Da schreibst du dann irgendwann die Spielemacher an und sagst: „Hey, bei eich steht da drin, Levelzeit 40 Minuten und ich brauch 2 Stunden, wie kann das sein?“ You killed the game, man. I didn't see this locomotive doing that before. Thanks, man. That's not the first time something like that happens. Ah! Okay, so I think it's this one. Abfahrt. Okay. Ah, mei Vieh is net deppert. Na, is überhaupt net deppert. Hä? Ja. Lass mich halt. Oh Gott, warum fahrt mei Lok? Ich hab. Press 9 faster. Du musst die 9 drucken. Wow! Okay, thanks. Streckenplan oder was? Ja. Aber warum soll ich jetzt faster drucken? Das hab ich noch net verstanden. Ja, ich aa net. Der Streckenplan lauft ja grundsätzlich nicht. Alter, wie schnell bist denn du als Charakter? What the fuck? Very fast. Hey, ich lauf ja gar net. Das is ja mei Lok, die gut fahrt. Ja, aber Scheiße. Wenn du die Lok halt im Stand so komplett überholst. Also, schau mal, wenn du der vorbeisprintest, Alter, schau mal da hin. Ja, das stimmt. Das macht halt kein Usain Bolt net. Ich fahr halt aa net schnell. Ah, die Leiter geht. Einfach anni. Prost. Ich hab grad leider kein Bier bei der Hand. Es tut mir leid. Habe die Ehre. Freut mich, dass du da bist. Ich muss zugeben, ich hab letztes Mal aa bei dir bei Minecraft wieder mal reingeschaut. War amüsant, muss ich zugeben. Richtig gut. Richtig, richtig gut. Okay, wie Sie sehen, look, go to cars and handbrake. Psycho Buri, do you see the problem? Ah. Du hast den größten Rausch von alle. Ich häng im Züchle. Da geht gar nix. Da geht überhaupt. Warte, vielleicht schaff ich's auf meinen Sitz zum Steigen. Ah. Scheiße. Das is net ehrlich, sag ich dir. Kupplung gesperrt, okay. Kupplung gesperrt. Alter, von außen Handbremse ziehen. Zieh den Stecker, zieh den Stecker, dann hat keinen Strom mehr. Dann löse ich den Schluck weg. Ja, sehr schön, so machen wir das. Anni, nächsten Dienstag ist bei uns wieder LOL-Casting, also die Uniliga League of Legends. Falls das was für dich ist, da können wir sehr gerne wieder trinken. Gell? Alter Schwede. Aber gestern hat's so schaubar gescheppert, drum müssen wir heut ein bissel langsam tun. Dass du schon wieder geradeaus schauen kannst, wundert mich sowieso, aber so wie das ausschaut, schaust du nicht geradeaus. Na, ich schau. Alter, die Frage ist, wie weit denn noch zum nächsten Bahnhof, nicht, dass du dann irgendwo reinfährst. Wird schon passieren, keine Angst. Das Problem ist, ich kann nichts machen. Nichts. Ich glaub, wir müssen neu starten so wieder. Ich hab keinen Bock mehr. Jetzt lauf ich halt rein. Ich find das gut, für was wir mittlerweile bei uns beim Mister Team einfach stehen, nämlich, nee, es funktioniert sowieso nicht. Es funktioniert nichts. Also machen wir das Lustigste draus. Ja. Das ist mittlerweile so ein bissel der Anklang, der wo bei uns Einzug gefunden hat. Das ist es. Was ich mir halt frei, ist, dass ich sogar zu Fuß noch hinterherkomme, ja, weil sonst Das ist das, was ich gesagt hab, Alter. Stell dir das mal vor. Sonst war der Zug fort. Ja, wenn du, kannst du daheim Mama anrufen: „Mama, ich hab einen Zug versäumt.“ Ja, ist ja nicht schlimm, ja, ich bin der Schaffner. Ja. Handbrake wheel at the trails. Okay. Can you tell me where to find this? So you mean at the side of the train? Jetzt eine Handbremse von draußen. Haust mit dem Nothammer d'Scheibe ein. Ich kann einen Tankdeckel, den kann ich aufmachen. Machen wir mal einen Tankdeckel auf. Vielleicht hilft das. Okay, Tankdeckel ist aufgeschraubt. Lass das Benzin raus. Ich lass den Sprit raus, so geht es. Bis er aufhört zum Fahren. Ah, okay. Okay, maybe this. Oh Gott, oh Gott. Ah. Ah. Scheiße. Okay, maybe it takes a while. A while, ja, das ist genau das Problem. Eine richtige While. Okay, nice. Gott. Alter, Max, ich sag's, wie's is. Was is? Da spielst du Wurm drin. Da hockt die Alte. Ja! Wie hast du jetzt schon wieder unter den Zug reingeschafft? Ja, das war... Bist du hier und hast dich überfahren lassen? Das war ein Unfall. Ein Robert-Enke-Simulator, oder was? Ja. Ja, liebe Zuhörer. Was sollen wir jetzt da noch sagen? Es wird nicht besser, ne? Restart. I can't help you here. Ja, danke. Thanks, thanks. Ja. Thanks trotzdem so. Ja. Is ja ehrlich, was er da macht, der Kerl. Ja, ich lass jetzt den Stream einfach so laufen. Wie Sie sehen, sehen Sie nichts. Ja, wie sollen wir aus dieser Misere rauskommen? Das hilft. Ah, okay. Es ist grad ein Schluck ist grad gegangen. Jetzt. Ja, nice. Also es ist doch alles bloß eine Willenssache, da die Sachen. Das ist alles bloß eine Sache der Gaudi. Ist sowieso. Okay. Let's try again. Hacker, ja. Hacker! Wenn du in so einem Spiel das Hacken anfängst, dann glaub ich, hört er nicht mehr. Dann geht's da echt nicht mehr. Okay. So. Leben aus die Fugen geraten. There is the brake. Ja, ja. Okay, scheiße. Oh! Alter, was jetzt? Es hat hingehaut. Es hat einfach. Das hat sich aber nicht angehört wie Hinhauen, das hat sich eher angehört wie eine Magenverstimmung. Nein, jetzt fahrt er vorwärts. Ich glaub, ich häng. Jetzt fahrt er vorwärts. Bist du nicht ganz sauber? Was, die tut bremsen, nein? Yeah, but I'm finally not in the train. That's the main problem. Ja, wie gesagt, das ist Mama, Mama, ich komm zu spät zum Bahnhof. Ich kann's mich fahren. Nein, kann ich nicht. Oh Gott. Ich bin der Schaffner. Das ist genau das Problem, verstehst du, was ich mein? Ja, ich versteh's überhaupt nicht. Mag's überhaupt nicht mehr. Okay, nice. Jetzt. Hat hingehaut. Da sind wir beieinander, da sind wir wieder Freund. Sag mal, ich bin mit dem Zug noch überhaupt keine Freund. Ja, aber nicht bloß mit dem Zug, sondern insgesamt mit dem Verkehrsmittelzug. Mit diesem Verkehrsmittel. Also ich glaube ja. Das Verkehrsmittel hat den Teufel gesehen. Ich glaube ja, das war das letzte Mal, dass wir dieses Spiel spielen. Jetzt hör halt auf, das sagst du jedes Mal. Nein, ich tue später, tue ich noch, also die nächste Runde machen wir London Underground. Und da werden wir uns dann was anderes anschauen. Da fahren wir nämlich dann U-Bahn. Und dann wird das Ganze gemütlich. Und den ganzen Grind da wieder. Ja, verreck. Also ich sag einmal, ich erreiche ja das Ziel, ja. Weil er fährt mich ja in die richtige Richtung und wenn die Weichen richtig gestellt sind, ja, dann geht auch was. Dann haut ja das hin. Karte bewegen. Aber, und jetzt kommt das große, große Aber. Und das große Aber. Na, er fährt mich richtig. Er fährt mich richtig. Oh Gott, sorry. Was willst du denn dann? Also dann frag jetzt aber ich dich, dann meckerst du vielleicht auch auf hoher Ebene. Was willst du denn dann mehr? Ich sag einmal so, ich hab jetzt für 0,1 Meile so gute 5 Minuten gebraucht, ja. 0,1 Meile. Okay, das ist grob. Na, na, er hat sich aktualisiert, es geht jetzt schneller. Okay, okay. Geplante Anfangszeit 15:35 Uhr, morgen. Morgen. Also nicht morgen wie in der Früh, sondern morgen wie moin. Moin, moin. Moin. Moin, Alter. Moin, Meister. Hacker. Warum heißen die Deutschländer eigentlich Deutschländer? Spider-Man, ja. Spider-Man would be great, but there's... Warum hockst du jetzt schon wieder im Zug? Ja, ich hab's reingeschissen. Ich hab mir halt gedacht, ich will jetzt nicht die ganze Zeit nebenbei herlaufen. Ja, warum? Jetzt will ich mich irgendwie auf den Zug stellen, dass der mich mitnimmt. Ja, jetzt steh ich halt im Zug. Ich glaub, der Hacker. Ich glaub, ich häng im Reifen drin. Im Reifen, das hört sich ungesund an. Das ist richtig ungesund. Ja, da die auf Dauer zum Doktor gehen. Okay. Und ich sag's, wie's ist, ich komm nicht mehr raus. Aber wer kommt denn auch auf diese Drecksidee, sich da reinzustellen? Aber das Schöne ist, er nimmt mich wenigstens mit dazu. Ist das wirklich das Schöne? Weißt du, was das Problem sein wird? Verzähl's mir, du kommst nicht mehr raus. Er sagt zu mir an einem Ort halten, ja. Ja. Jetzt fährt aber dieser Zug. gesehen. Okay, jetzt steht der Zug dann so langsam. Weil der schaukelt, ja, das ist doch schon mal was. Die schaukeln grad irgendwie auf. Schaukelst ein bissel. Mit den Nüsse, weißt schon. Oh, die Nüsse. Oh, oh, ich bin eine Stufe höher gekommen. Sagst du, was ist das nächste? Wir spielen Heroes Generals, da haben wir mehr von unserer Zeit. Stimmt. Ich hab grad das Fenster im Fahrerhaus aufmachen können. Bist du im Fahrerhaus eingestiegen übers Fenster, oder? Na, na, ich bin irgendwie eine Stufe höher gekommen. Okay. Oh, oh, okay. Okay. Bist du wieder außen, oder? Na, warte, vielleicht kann ich mich hochziehen. Ja, Alter, hast du aber den Ranzen einziehen, Bub. Da war grad was gestanden. Die Tür kann ich auf und zu machen. Okay, die Tür ist jetzt wieder zu. Ja, schon mal was, ne? Warum fahren wir schon wieder rückwärts? Kreuzkrutzen, halt, Unfallzug. Oh Gott. Oh Gott. Ja, was soll ich machen? Ich kann nichts machen. Ja, weil du schon so blöd anstellst, ja. Ich kann den Übergang auf und zu machen, das ist alles. Und er fährt wieder rückwärts. Das kann doch nicht wahr sein. Das kann's nicht sein. Hahaha. Jetzt gib halt zu, dass es lustig ist. Es ist nicht. Du hast jetzt mal wieder die Chance heute. Ah, es ist nicht lustig. Ich verstehe grad überhaupt keinen Spaß. Die lustigsten Sachen, die es hier gibt. Tastenbelegung. Welche Möglichkeiten haben wir noch? Ich sag mal, das ist ja ein essentielleres Problem, was da grad auftritt, finde ich. Stimmt. Automatische Bremse erhöhen. Hat auch nicht hingehaut. Mhm, okay. Bahnübergang hinten, Bahnübergang vorne. Wegkraft ist. Mhm, okay. Z. Z. Na, war's auch nicht. Ja, es hat keinen Taug. Ich sag's, wie's ist. Es hat keinen Taug. Ich kann nichts, nichts machen. Hat einfach den Teufel gesehen, das Spiel. Okay. Ja, liebe Zuschauer, herzlichen Dank fürs Zuschauen. Da waren wir's wieder. Es war wieder schön mit euch. Genau. Einfach, Andi, wenn du noch da bist, hat mich gefreut, dass du vorbeigeschaut hast. Wir schauen nächstes Mal auch wieder vorbei. Hat uns auch beim Speedo Master oder wie der geheißen hat, wie der geheißen, Psycho Buddy, genau. Genau, ja. Psycho Buddy, thanks for your help and for tuning in. For tuning in, for watching our stream. We say goodbye for today. If you want to leave a follow, that would be very nice, and you would say, see what we are doing. But I have to say, it's all in German or Bavarian on our channel, so yeah, that's what it is. Ah, thanks for your follow. Very nice. Yeah, so see you next time, and I would say goodbye. Heute waren wir ein bissel international, ne? Das war's. Have a nice day. Servus. Habe die Reise die Ehre.